Saatnya seputar Mojokerto Raya. Selamat sore Wika Muda, saatnya seputar Mojokerto Raya Sore, edisi 21 Januari 2021 bersama saya, Eki Monita. Informasi selanjutnya mengenai diguyur hujan deras disertai angin kencang sejumlah pohon besar di Desa Tempuran, Kecamatan Suko, Kabupaten Mojokerto, tumbang. Kejadian tersebut terjadi pada hari Rabu 20 Januari 2021 sekitar pukul 17.30 waktu Indonesia Barat petang kemarin. Diguyur hujan deras disertai angin kencang, sejumlah pohon besar di Desa Tempuran, Kecamatan Suko, Mojokerto, tumbang. Kejadian ini terjadi pada Rabu sore kemarin sekitar pukul 5:30 petang. Angin kencang ini membuat puluhan pohon besar tumbang dan juga mengakibatkan sambungan listrik padam. Pohon tumbang ini juga menimpa 2 rumah warga dan berbagai fasilitas umum. Atap teras rumah Sampurno dan Sukiman yang berukuran 5x3 meter mengalami kerusakan dan beberapa fasilitas umum seperti kabel listrik, kabel telepon putus, serta lampu penerangan jalan rusak. Warga berharap pihak terkait sesegera mungkin membantu masyarakat untuk melakukan evakuasi pohon-pohon yang tumbang serta memperbaiki aliran listrik yang padam. Selain di rumah warga, pohon tumbang juga menimpa SDN Tempuran dan TK di Desa Tempuran. Diameter pohon yang tumbang kurang lebih 30 sampai dengan 50 cm. Sementara itu, Wika Muda Joko Supangat, Kepala Bidang Kedaruratan dan Logistik BPBD Kabupaten Mojokerto menghimbau agar masyarakat tetap waspada dan berhati-hati mengingat saat ini cuaca ekstrim masih mengancam wilayah Kabupaten Mojokerto. Demikian seputar Mojokerto Raya Sore edisi 21 Januari 2021. Saya Eki Monita undur diri, terima kasih dan selamat sore. Seputar Mojokerto Raya dipersembahkan oleh Wika Media Mojokerto.